أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم. بيني وبين الله صدق محبة. Лап гючлю жинлени асгерин гелтирсе де, сагъа гирип болмай деп айтды. Себеби недир деп сорадым дей мен огъар. О жин айтды дей: «Сен бугюн эртен намаздан сонг айтгъансан, дуанг бар айтгъан, охугъан: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» деген калиманы 100 керен сен айтгъансан деп айтды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Ким шуну 100 керен айтса, шогъар шайтан ювукъ болмас», – деген. Ахшам болгъунча дей, эртен айтса. Ва шогъар 1000 зувап язылар деген. Ва 1000 гюнагьы таяр яда деген. 10 къулну, рапланы айта, азат этген зувапны да алар деген. Шончагъа да уллу зуваплар да бола ахыратынга. Ва шайтандан да сакъланасан. Муна шу шайтан айтды дей: «Сагъа гирип болмайман бугюн», – деп айтды. «Мени йимик бириси де гирип де болмай», – деп. Ону Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып тура: «Ким шуну айтса, сакъ болар», – деп. Шолай дуалар бар, къардашлар. Гьатта агьлюнг булан ювукълукъ этмеге ятагъан заманда да гьайванлар йимик болуп къалмай, охулагъан дуасы бар. بسم الله، اللهم جنبني الشيطان. Аллагьны аты булан башлайман ювукълукъ этмеге. Аллагьым, шайтандан бизин сакъла. وجنبني الشيطان ما رزقتنا. Аллагьым, бизге яш болуп къалса арабызда ювукълукъдан сонг, шо яшны да шайтандан сакъла деп этилеген дуасы бар. Ким шо дуаны охумай къатынына ювукълукъ этсе, шо къатынны эри булан бирче шайтанлар да шо къатынгъа ювукълукъ этип леззет алар деген. Ким сюе оьзюню булан бирче шайтанлар бирче леззет алгъан? Сонг да шоланы арасында яш болуп къалса, шо дуаны охумагъан кюйде, шо яшы яман хасиятлы болур деген. Неге? Шайтан да ортакъчылыкъ этген огъар. Яш атасына ошайгъан йимик, атасы булан бирче шайтан болгъан буса, ярты яны о шайтангъа да ошажакъ. Шайтангъа ошагъан яш нечик болажакъ да, къардашлар? О саялы бизин вакъти айрокъда хантав, яман затлагъа да къарай туруп, къатынына ювукълукъ этегенде болгъан яшлар нечик болажакъ да, эдепсиз болмай? Сен гёзюнг не затгъа къарагъан буса, не затны ойлашгъан бусанг, шогъар гёре шо хасият шогъар багъып бара, къардашлар. О саялы Аллагь булан защищаться этип, ювукълукъ этме тарыкъ. Бусурман адам янгыз намаз, ораза булан битип къалмай, гьар ерде охулагъан заты бар. Ашайгъан заманда бисмиллагьны ашамасанг, сени булан бирче, я Аллагь, ким биле, бир жамаат шайтанлар бирче олтуруп ашай. Оху бисмиллагьны, ашны баракаты болур, татывлу болур. Уьйге гиреген заманда оху бисмиллагьны, уьюнгде шайтанлар ятмас. Бир-бир адамланы уьйлери, биз айтгъанлай, суратлардан толгъан, телевизорлардан толгъан сарынлар салып гече юхлай. О вакътиде сюе арив, парахат юхламагъа, жинлер де гирмей турмагъа. Олар сагъа гелмегенде парахат турма, сагъа етишип болмай турадыр езиги. Амма бир моменти болажакъ, сен ойлашмагъан вакъти гирип къалажакъ. Сен уьюнгню шайтанлагъа той этгенсен. Зырнав булан, сарын булан. Бир керен бир охугъан къурдашым хабарлай эди Сирияда. Музыкалагъа, сарынлагъа тынглай эдим, деди. Бир тюш гёрдюм, деди. Бир къуюдан музыка, сарын тавуш геле эди. Шогъар багъып, дей, авлакъда не яман жан бар буса, йылан бар, акъарап бармы, арслан, тигир бармы, шо бариси де шо къуш, жанлар, шонда багъып яман жанлар геле эди деп айта. Шо музыка тавуш бар ерге. Шондан сонг къойдум, дей, юрегимде. Аллагь магъа гёрсетди, шу уьюме де шолай яман жанлар геледир, шайтанланы яманлары. Шондан сонг дагъы тынгламакъны къойдум, дей. Олай тюш гёрмеге бизге борч тюгюл, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтамы сагъа шайтан геле деп уьюнге, шо сен бил гележек, гелегенни. О саялы намаз, ятагъан заманда намаз жувунгъан кюйде ятыгъыз, эринмей. Кёп адам юхум бар деп намаз жувунма сюймей къоя. О юхунг бар кюйде юхлагъынчагъа намаз жувунуп эринмей юхласанг, валлагьи, юхунг баракатлы бола дагъы да. Дагъы да кёп адам къатынындан болгъан заманда киринмей ятып къала. Къатынындан болгъан сонг эргишиге айта жунуп дей. Жунупну маънасы шо эргишиге, шо барып уьйге киринмеген эргиши болсун, къатынгиши барсын, болсун, шо уьйге малайиклер гирмей. Жунуп деп сакълана. Шончакъы заман сени малайиклер янынга гирмей тура. Сонг бирдагъы да, къатынындан болуп ятгъан адам киринмеген кюйде юхласа, гьар гюн юхлагъан заманда инсанланы ругьлары, жанлары Аллагьны янына аршгъа барып, ювукъ барып сужда къыла деп айта Аллагьгъа, намаз къыла сужда этип. Шо киринмеген кюйде ятгъан адам шо Аллагьны янына барып сужда этип болмас, арекден къайтар деп айта. Шо баракатдан да магьрюм къалар, шо яхшылыкъдан да. Киринме борчму дегенде, борч тюгюл, амма шолай яхшылыкълардан бош къаласан. Бисмилланы айтма ашайгъанда борчму? Тюгюл, сюннет. Айтмасанг, шайтанланы ашатасан. Аллагьны да, пайхаммарны да, сени де душманынгны ашатасан. Къайсыгъыз ашатма сюесиз душманыгъызны? Шолай дагъы да шайтандан, жинден сакъ болмакъ учун намаз жувунуп турма тарыкъ. Сонг да охуйгъан дуаланы ятгъан заманда къычырып охума тарыкъ. Къулгьуну билемисен, Алгьамны билемисен, Къул аузу бираббил фалакъны. Шоланы къычырып охума тарыкъ. Сен юрегингден, ичингден охуп къойгъан зат, ону онча гючю болмай. О кепде уьюнгде инжинемисен шайтанлардан, затлардан, шо уьйде намаз чакъырма къычырып. Шо намаз чакъыргъан тавушдан шайтанлар къача деп айта. Ел чыгъара туруп. Шолай гьар бир затны билмесе болмай, къардашлар, шайтандан, жинден сакъ болмакъ учун. Кёп затлар бар айтмагъа, къардашлар. Айтсам кёп бола деп, узакъ бола деп къоюп да къояман, къардашлар. Аллагь булан болугъуз, Аллагьгъа халис кюйде аркъа таягъыз. Болгъанча гьар затны шолай уьйренме де къарагъыз. Банигизни алдына гиргинче эшикге салагъан дуалар бар, исламский тюкенлер бар. Гьаракат этигиз, къардашлар. Алып гелип сагъа уьюнге бирев де бермей. Аптекге барып алагъанда йимик, шолай дарманланы агьлюлеригизни, яшларыгъызны сакъламакъ учун алмасагъыз, ашайгъанда охулагъан дуалар бар, столгъа салына алагъан, рагьат этилген бар зат. Маънасы да язылгъан, арапчасы да язылгъан. Ятагъанда охулагъан затны къырыйыгъызгъа салыгъыз. Къайдагъы о чечеклени салгъан булан, о суратланы салгъан булан зарал этсе тюгюл, суратлар бир пайдасы да ёкъ. Атасын, анасын суратларын сала биревлер уллу этип уьюне. Типа, мен ата-анамны унутмайман деп. Ата-анангны унутмаймысан, намазланы артында дуа эт. Ата-ананг саялы садагъа эт. Олагъа Къуран оху. Оланы суратын салгъан булан не олагъа яхшылыкъ ёкъ, не сагъа яхшылыкъ ёкъ. Суратын саламысан да, нечик де полкаларда сакъла, гёрюнмейген ерде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанда йимик, ястукъгъа эт яда яшырып сал бир ерге. Шолай гёрюнеген ерге салсанг, сен гёресиз, англатдым мен сизге шондан болагъан затны. Кёп мен деген, жумагъа гелеген, бусурманман деп намаз къылагъан адамланы уьюне гирсенг, суратлар, гьатта оьзюню къатыныны суратын сала. Гюзгюню алдына, арив ягъынгъан, безенген. Айрокъда гьали чи уьюнде салагъандан къала инстаграмгъа сала. Ашайгъан арив кухняларда ашайгъан кюйлерин сала, эри булан къучакълашып сала, арив денгиз ягъалагъа барып сала. Ону буса башгъа амалсыз адамлар гёре. Бары да халкъны олай эркин яшаву ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ахыр заман мени умматымдан кёбюсю адамлар гёзден оьлер», — деген. Гёзден не затдыр? Гёз тиймекден. Гёз тиймек гьакъ зат, герти зат, къардашлар. Ону ялгъан этген адам динден де чыгъа. Пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны токъташгъан гьадислери бар. Адам гёз тийдирмеклиги, ай, гюллемек, гёз къарамакъ, гюллемек булан бола. Тюени къазангъа гийире деген. Адамны къабургъа гийире деген. Пичакъдан къайры оьлтюреген затлар да бар, къардашлар. Гёзю булан. Кёп уллулар биле, гёзю булан къарап юрюп барагъан адамны йыгъып болагъанлар бар. Огъар кёп токъташгъан гьадислер де бар. Огъар къарагъан бир амалсыз адам, интернетден сени яшавунга къарагъан адам: «Я, мени эрим булар этеген затны бирин де этмей. Бугъар не уллу яхшылыкъ бар, магъа ёкъ», — деп айтмажакъмы дагъы? Сен эсинге гелеми, бары да халкъ сени яшавунг гёрсе: «Машааллагь, не арив яшлары бар, машааллагь, не арив яшай», — деп айта деп эсинге гелеми? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Негер сизден биригиз биригизни оьлтюресиз?» — деген. «Нечик оьлтюресиз, я Расулаллагь?» — деп айтгъан заманда, Я биревню гёрген заманда ошатгъанда бир затын деген, уью бармы, яшы бармы, машини бармы, машааллагь, Аллагь сюйген шу кепде деп айтыгъыз дей. Шону айтмасагъыз, гёресен, оьлтюре деген маънаны айта. Эсигизге гелеми, бары да халкъ сизге машааллагь деп айта деп? Валлагь, айтмай. Кёбюсю адам гюллей. Хоншуларынг бек гюллей, ювукъларынг бек гюллей. Сен нечакъы да биревлер, нечик айта о, булар ят гишилер гёрмей, ювукъдагъылар гёреген кюйде эте инстаграмда каналларын. Олар гёрсе, ятлар гёрмесин деп, бирлери олай эте. Бирлери савлай дюньядагъылар гёреген кюйде открытый профиль эте. Олагъа дагъы да уллу бала. Шо гиччилер закрытый профиль буса да, сени ювукъларынгдан гелегенин де бил, къардашлар. Зарал лап ювукълардан бек геле, къардашлар. Уру гелсе де, арекден гелмей де, барыгъыз да билесиз. Шону йимик гёз тиеген зат да ювукъдан геле. Агьлюлеригизге, яшларыгъызгъа буюругъуз. Нечик айтыв бар: шатлыкъ, талайлыкъ тишинаны сюе дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Истаину ала къадаи гьаваижикум биссирри вал китман», — деген. Этеген, яшавда этеген затларыгъызны болгъан чакъы яшыртгъын, билдирмей этигиз деген. А мени мунчагъа бола къазаным, мен булай къазанаман, олай къазанаман десенг, айыма 100 минг геле, 200 минг геле, бу ерде бир дагъы оборотум бар, 300 минг геле десенг, а бу ерде 10 минг, 20 минг ишлейген адам, ма, бугъар гелеген затгъа магъа болмай деп айтажакъ чы. Не яхшыдыр деп айтагъанлар кёп аз, къардашлар. О саялы яшырып уьйренигиз. Ва болагъан бусурман къардашынга сеникин айтмагъан кюйде кёмек этигиз. Шулай этсенг, сагъа да бола деп уьйретигиз, яхшылыкъ сюе бусагъыз. Аллагь сакъласын мени де ва сизин де шолай шайтанны макруларындан, гьиллаларындан. Бугюнгю мени насигьатымдан лап основной пайда берме сюеген затым сизге, шо айтгъан калима бар чы башында, 100 керен гюнде эртен, ахшам болгъунча, ахшам болгъанда ятгъанда да 100 керен. Маънасы: ла илагьа иллаллагь, ёкъ къуллукъ этилеген гьеч зат бир Аллагь тюгюл эсе, вагьдагьу, ол Аллагь бирдир, янгыздыр, ла шарика лагьу, ол Аллагьгъа ортакъчы да ёкъдур. Лагьул мулку, ол Аллагьгъадыр бары да пачалыкъ да, байлыкъ да, ва лагьул гьамду, ол Аллагьгъадыр бары да макътавлар да, ва гьува ала кулли шайин къадир, ол Аллагьдыр бары да затгъа гючю чатагъан. Шайтанланы да тайдырып болагъан, яхшылыкъланы да гелтирип болагъан, юрекге парахатлыкъ да гелтирип болагъан, ай, бары затгъа Аллагьны гючю чатагъан. Шону юрекге маънасын да салыгъыз. Дагъы да экен айтаман, уьйренме сюегенлеге арапчасын: ла илагьа иллаллагьу вагьдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم. بيني وبين الله صدق محبة.